Pernahkah kamu ganggu burung? Hati-hati, karena burung gagak bisa ingat wajahmu. Penelitian dari Universitas Kyoto dan ilmuwan di RBLAS menunjukkan bahwa mereka tidak hanya hafal wajah, tapi juga bisa membedakan siapa yang baik dan jahat. Dalam eksperimen, gagak menyerang peneliti yang pernah berbuat jahat, meski itu sudah bertahun-tahun lalu. Mereka bahkan bisa memberitahu kawanan burung lain tentang siapa yang harus dihindari. Jadi, jangan remehkan otak burung. Mereka punya kemampuan luar biasa dan bisa membalas dendam.